Nyob zoo na, nyob zoo cov niam cov txiv txhua leej txhua tus los yog peb tsoom niam tsev na. Cov no yog txiv kub yem na. Txiv kub yem no yog ib co txiv kub yem nyob pem peb lub zos toj siab na. Cov no yog pem peb lub zos Moos Loos na. Cov txiv kub yem qab tshaj plaws na, cov txiv kub yem no na. Txiv kub yem no nws loj loj na, loj loj zoo nkauj li no. Tim no ces yog qhov chaw es peb tuaj muag txiv kub yem na. Txiv kub yem ces ntau tshaj plaws li na. Kub yem ces nws yeej dai pawg lug ib yam li nej pom puag tom no na. Coj peb mus saib kiag na, tsoom niam tsev txhua leej txhua tus. Yog kuv dhau hluas es plam tag li. No na, txiv kub yem ces ntau tshaj plaws li na. Ib co no ntxim qab tiag tiag thiab, cov txiv no kuj loj loj yam no na. Peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na, yog tias leej twg xav noj no los tuaj pem peb lub zos Moos Loos no na, mam coj peb mus ntov los rau peb noj na. No ces ib co txiv ib txhia kuj tsis tau paub noj yom, ib txhia kuj noj noj lawm ces kuj ua rau es qab thiab na, kuj hnov qab thiab nws yeej qab thiab na. Peb tsoom niam tsev txhua leej txhua tus yog tias leej twg xav noj no los kuj tuaj peb mus ntov thiab ho tuaj pem peb lub zos Moos Loos no thiaj li tau noj na. Peb muab dai ib hnab li no yog, peb muab ntim ib hnab 1 kis lus li no yog 10 phav na, yog 10 phav kij. Cov no yog nas na, cov me nyuam nas txheeb na, me nyuam nas txheeb lawv pais cuab ntxiab los na. Ua, hauv no yog nas kos na. Nws yog cov nej lab tug nas kos loj loj na ntawd los. Ntxim qab tiag na. Zoo nkauj tshaj plaws na, ob tug nas kos no ces loj tiag tiag, ib tug ntshe muaj 2 los tawm 3 los na. Ua, zoo nkaus tus twm npua teb nyob hauv lub qhov tog raj ntag os. Peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, peb lub zos no ces kuj muaj txhij muaj txhua li no na. No yog nas kos na. No yog ob tug nas kos ntim ob lub tog raj. Os, ua cas tus hauv no ho tuag os? Tsis tau tuag yog nws tsuj sab hauv yom. Ib tug nyob hauv no thiab na. Tus no yog nas kos tauj ho. Ob tug no yog ob tug nas kos liab txig na, cov nas kos liab txig no mas nws loj loj heev na. Sab plaws na. Cov ntawm no yog ntses na. Cov no yog peb cov ntses, es cov ntses no yog dab tsi ne? Ntses pas qhob los? Ntses qav hu ua cas ne? Ntses pas kab qhob no na yom. Zoo nkauj tiag tiag ho, cov no yog ntses iaj na. No yog ntses iaj na, tej cov loj tiag tiag ntxim qab tshaj plaws li na. Pas qhob yom, pas kab qhob no na. Pas qhob kab thiab pas qhab kob. Yom, ntawm no mas kuj muaj txhij muaj txhua na. Txiv kub yem ces loj thiab zoo nkauj tiag tiag. Txiv kub yem ces ntau tshaj plaws na hnub no na. Hnub no ces puag tom no na, tom no los mus rau ntawm no, ntau tshaj plaws na. Kub yem ces dai ntau tiag tiag li, puas muaj phooj ywg txhua leej txhua tus pab peb yuav kom tag na. No yog tab laj kub yem na. Leej twg xav noj no los tuaj pem peb lub zos Moos Loos na, txiv kub yem ces ntau tshaj plaws li no na. Xav noj ces tuaj peb lub zos Moos Loos no peb coj nej mus ntov na. Ntxim qab tiag tiag, tshaj plaws tag. Cov no ces kuv cov na, nag hmo ces mus ntov los sab tiag tiag li. Hnub no thiaj li muab hlab tau ob peb hnab no coj tuaj tso rau ntawm no, seb puas muaj tsoom phooj ywg nrog peb noj na. Qhov no kuj muaj qhiav na, kuj muaj txhij muaj txhua li no na. Cov txiv rau kuj tuaj zaum pawg lug li no. Ntau tshaj plaws li na. Ntau tiag tiag li os txiv kub yem na. No na, ntau ntau li no rau puag tod tiag tiag li na. Ob mam li 15 mev ces qhov no rau puag tod ces yog txiv kub yem nkaus xwb na. Qab tiag tiag. Yog txiv kub yem qab qab xwb na. Cov no yog cov plawv na, peb cov plawv nyob pem toj siab na, cov npoos yom. Plawv npoos na, ntxim qab tiag tiag. Plawv kav theej yom. Thaij cov no xwb os. Cov no yog qav na, qav nto, qav nto es lawv muab ntim rau hauv lub taub no na. Ntxim qab tiag tiag li thiab os. Tsis pom nag hmo es peb mus ntawm txiv kub yem sab sab na yom ces kuv niam dab laug wb los nyob hav dej ces ib tug qav quaj quaj ces kuv tias cas tus qav pem quaj tau ntxim qab luaj ne. Yog mus pom ntshe tus qav ntawd loj heev ne ntshe coj hauv no ntshe cas qab na, tiam sis tias cas qav yuav quaj tau ntxim qab luaj ne no ntshe qav twb ntshe qav xav noj ntsiag luaj. Wb los nyob kwj ha yom, tus qav quaj quaj laus laus es wb hais ntawd hais cas qav ntsiag xav. Ib tsoom na, tsaug ntau ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus na, nej muab lub sij hawm coj los koom koom kuv thiab na. Tsaug ntau na, kuv mam coj peb mus saib dua na. Yog tias leej twg xav noj txiv kub yem no kuj tuaj rau ntawm peb lub zos Muas Loos no na.